Oh Gott, net schun widder. Des kummt jedes Mol, gell? Des is die Hymne der Schweine. Die Schweinsonate. Jetzt kannt ma ja eigentlich noch Blämi suche geh, oder? Ich mein, ich brauch Tundra und Wildflower. Schun, oder? Oder haben die Wildwoodflower geheißen? Ich weiß gar nimmer. Oh, seht des? Jetzt kannt ich noch, pass ma uff. Jetzt kannt ich noch oas rei weghauen, oder? Mache ma, oder? Geht schun. Immer widder mol oa rei, dann is irgendwann fort. Dann haben ma mol klare Sicht uffs Haus. Was is da, bin ich da rum? Warum? So, dann widder. Und des Graffi wie widder drum rein. Weg des. Net, dass ich mich do irgendwo do renn. Okay, do is zu. Fürs Erste. Oh mei, mei, muss ich noch so lang graben, bis des mol alles weg is. Do grabst du wie e Blöder. Schwein, wie schaut denn aus? Sorry. Nix dabei. Scheiße, mir fehlt des Rezept für des Rote Beet. Do is nix mehr do. So, jetzt kannt ich eigentlich. Jetzt kannt ich, wo baue ma weiter? Bleiben ma do rum, ha? Mir fehlt nämlich do hinten noch eine Mauer. Do kannt ich eigentlich aber die do drin ausreißen. Ich mein, des braucht doch keiner. Die spar ich mer. Die tun ma einfach mit Erde ausstopfen, seht des? Stone Block Wall, her damit. Was soll des sei? Hab ich do nix rein do, ha? Jetzt is natürlich die Frage, baue ma's do her oder wie? Ja gut, hilft wohl nix, oder? Schatzi, hilft nix. Weg des. Und do gehn ma eben bis do her. Jetzt einmal. Ja, und do vierer, gell? Wie haben ma's denn do gemacht? Do haben ma noch e bissel reingebaut. Noch en Vierer. Und dann kommt do wahrscheinlich e Pflaster her, tät ich sagen. Nein, tut ma net. Wir machen das dann wieder, oder? Dann mal so ins Leb setzen. Was haben wir da für einen Berg? Der steht auch noch. Genau wie der melancholische Soundtrack. Tu den weg. Wir haben doch einen helllichten Tag, Mann. Seht das? Der Soundtrack treibt da. Der kann dann bauen wie ein Viech. Stört denn das? Nicht, oder? Wie weit geht denn das? Ah, das mag er haben. Bis daher, sagt er. Das möcht er, gell? Pass auf. Ich könnte da ja. Pass auf. Wenn ich die weg tue. Da könnt ich doch im Fall der Fälle eine Mauer hinziehen, oder? Und dann bau ich drunter einen Keller hin. Oh mei, oh mei. Allerdings kommt da noch eine andere Decken rein. Die dürft aber klemmen. Ja, drei, vier. Bloß mal drei Grün, gell, und dann die Mauer, da die Zung. Dann muss ich allerdings die Mauer ein bissel vierer bauen, oder? Ja, die Mona. Ja, das wird schon. Passt schon. Jetzt haben wir da gesagt, drei Grün. Also so wie meistens, gell? Drei Grün. Viere. Ja, da haben wir fünfe. Scheiße. Was sagt man da? Oder die Mauer direkt da her. Ja, kann man eigentlich auch machen, oder? Könnte man ja theoretisch auch machen. Wenn wir die Mauer da jetzt sehen. Wie weit geht's denn hinten? Das möcht er noch, gell? Das heißt, ich könnt ja im Grunde noch eins hinbauen, oder? Grün. Bauen wir noch eins dran. Weil da kann man dann einen Zaun rundum ziehen, oder? Und die Lampen dann versetzen oder wegbauen. Sehen wir schon. Ja, der Baum da, gell? Ich glaub, der Baum wird bei Gelegenheit auch dran klemmen. Genau wie der da. Oder was davon übrig ist. Den hab ich schon ein bissel zerpflückt. Jetzt könnt ich ja da Den Grünstreifen do kannt ich lossen, oder? Do vielleicht do was anpflanzen. Sehn ma schon. Dann zieh ich einfach do hinten e Mauer viere. Also, wenn ich so mach. Was sagst du dann? Des bis viere. Ja, auf den ersten Blick könnt es gut ausschauen. Wie es dann letztendlich ausschaut, da bin ich mir noch nicht so sicher. Ja, Baum, was tun ma noch? Pass auf. Da kannt ich eigentlich noch zuzimmern. Weil da soll dann ein Weg vorbeigehen. Eins, den kann ma noch, aber keinen ganzen. Den prügeln ma noch durch. Weg das. Schwein? Oh, umgehaut. Pass auf, die schloft, da schlag ich's. Der wär schön gewesen. Ja, pass mir auf. Die Mauer da is ja beschissen, gell? Im Grunde. Aber die können ma ein bissel verschönern. Das machen ma so. Da genauso. Reicht das? Pass auf. Jetzt möcht ich da dann Erde herin haben. Aber nicht die normale, gell? Scheiße. Eine andere Erde, wo gibt's denn die? Gibt's irgendwo einen Donnerbaum? Die Erde gibt's meistens unter die Donnerbaum. Die is ein bissel dunkler, gell? Gut, gut. Scheiße, ein Tannenbaum. Ich befürchte, da is weit und breit keiner. Was haben wir da? Oh. Das offene Meer. Aber ja, da drüben is was schön. Da is Land in Sicht. Scheiße. Ein Tannenbaum. Ich weiß gar nicht, ob wir so einen schon mal gesehen haben da drin, ha?